أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира цаьрга, Адамас, Хьавас, и хӀума цара динчул тӀаьхьа: «قلنا اهبطوا منها جميعا». Арадовла оцу ялсамани чуьра массо а ша дерш лахьлой. «فإما يأتينكم مني هدى». Соьгара нийсо, бакъдерг, бакъо кхочур ю шуна шуьга. Ас пайхамарш бохкуьйтур бу, царна тӀе жайнаш доссур ду. Иштта шуьга нийса некъ, нийсо, бакъо шу кхочур ю шуна. «فمن تبع هداي», ас баийтина болу нийса некъан тӀаьхьавезарг варий, «فلا خوف عليهم», царна къематдийнахь хир дерг дуй, хир долчунах цхьа а кхерам хир бац хьуна царна. «ولا هم يحزنون», дуьнен чохь шаьш даза дисина долчунах, шайн тӀе ца кхаьччунах гӀайгӀанехь хир бац хьуна уьш. Шайн дисина аьлла дагахь балам бисар бац хьуна цара. «والذين كفروا», амма керстанал динарш буй, АллахӀан керстанал дина, цуьнан элчан, цо дахкийтина, цо бахкийтина пайхамаршна муьтӀахь ца хилла, цо доссина долу жайнашна ийман ца диллинарш, «وكذبوا بآياتنا», оха шайга дахкийтина долу аяташ харцдина берш, «أولئك», уьш бу хьуна, «أصحاب النار», жоьжахати дай бу хьуна уьш. Жоьжахати чохь хир бу хьуна уьш. «هم فيها خالدون», массо а хенахь цкъа а арабевр бац хьуна и нах, и керста нах. «يا بني إسرائيل», хӀай Исраил доьзал, Якъуб бу-кх Исраил. Оцу Якъуб бераша, жуьгти бу-кх цара хьабевлларш. ХӀай Якъуб доьзал, اذكروا نعمتي, ас шайна делла долу ниӀматаш дагалацийша, дагалацийша, التي أنعمت عليكم, ас шайна тӀедоссийна долу, ас шуна делла долу ниӀматаш дагалаца, дагадахкийта. Шуна юкъера пайхамарш ма бовлийтина, пайхамарш ма бахкийна, халонашка кӀелхьара ма даьхна шу, Муса фараонца хьийзочу хенахь кӀелхьара даьхна, дукха ниӀматаш делла ша шуна. وأوفوا بعهدي، وأوفوا بعهدي, ас шайна тӀейиллина йолу, ас шайна дина долу весет, тӀейиллина йолу чӀагӀо, шайна тӀедиллинарг кхочушде. Ас Аллах цхьаьна соьга бен ийман дуьллур дац, ас бахкийтина болу пайхамаршна тӀаьхьа дезар ду, дисина долу жайнаш богӀу дийр ду аьлла долу весет ца динера ша шуьга, аша къобалдина тӀе а лаьцна дацара, аша чӀагӀо ца йинера. Аша أوفوا بعهدي, ларъе шайн чӀагӀо, أوف بعهدكم, ас сайна тӀейиллина йолу чӀагӀо ларйийр ю шуна. Аша ша бохург дахь а, ялсамани шуна лур ю аьлла, дуьнен чохь, эхартехь ирсе долу дахар лур ду шуна. Дуьнен чохь диканиг лур ду шуна, эхартехь диканиг лур ду шуна. وإياي فارهبون, соьх цхьаьннех кхера. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم, ас тӀедоссийна долу Къуръан, Мухьаммадигахула даийтина долу Къуръан, цуьнга ийман дилла. مصدقا لما معكم, шуьгахь долу Таврат, Инжил, иза бакъдеш ма дуй, оцу Къуръан чохь дерг а, шуьгахь дерг а цхьаъ ма ду. Оцу Къуръано бакъ ма до шуна тӀедоссийна дерг. Цхьаъ ма ду и шиъ. Цунна цхьаьна догӀуш ма ду и шиъ. Цуьнга ийман хӀунда ца дуьллу аша? Ийман дилла цуьнга. ولا تكونوا أول كافر به. Ма хуьлийла шу, хӀай жуьгтий, уггар дуьххьара оцу Къуръанах керстанал дина долу тобанах ма хуьлийла шу. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Ас дахкийтина долу, ас шайна делла долу Ӏилма, аят, тӀедиссина долу аяташ дохка ма дохка цхьа кӀезиг болу мехах. Дуьнен чохь шуна хуьлуш йолу, и шу нахана юкъахь шун болу лерамий, нахана юкъахь шун хьал долу лаарий, шун элаллий, шун даьхний, и дӀадалар шайгара кхоьруш ма дуй шу дуьхьал дойла, и нийсо, нийса дуй хууш, бакъ дуй хууш, шу жайнаш чохь иза вогӀур вуй хууш, и Мухьаммад. Шайна къена ма хьо и шадерг а, шайна юкъера и пайхамар ца ваьлла аьлла, ма леладе хӀуманаш. وإياي فاتقون, соьх цхьаьннех кхера, ас де бохург дарца, ас ма де бохург Ӏаддитарца, ас бахкийтина волу пайхамаршна тӀаьхьа дазарца. ولا تلبسوا الحق بالباطل. Бакъой, харцой и ма е, цхьацдерг бакъдерг дуьйцуш, цхьацдерг харцдерг и ма де, бакъой, харцдерг. Шайн жайнаш чохь долу хӀуманаш къайла ма хьо цхьацдерш. Нагахь бакъдерг олуш, нагахь харцдерг олуш, и хӀума, и болх ма лелабе, бакъой, харцой и ма е, бакъдерг ша ду, харцдерг ша ду. ولا تكتموا الحق, бакъдерг къайла ма хьо, шуна хаа ма, пайхамар вийцина ма ву, вогӀур ву аьлла ма ву, цуьнан сифат шу жайнаш чохь дан ма ду. Иза вуй ма хаьа шуна, къайла ма хьо. وأنتم تعلمون, шуна хаа ма хаьа и шадерг а. Шу жайнаш чохь дийцина ма ду. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, кхоччуш ламаз дӀахӀоттае, бусалба нах ма хӀоттара. Ийман дилла ас пайхамарс гайтинчу агӀор ламаз де, وآتوا الزكاة, шайн даьхни тӀера закат ло, закат ло шайн даьхни цӀанде, واركعوا مع الراكعين. АллахӀан рукуӀ деш, муьтӀахь хуьлучаьрца муьтӀахь хуьлийла шу. АллахӀан дан ма деза Ӏибадат дечаьрца Ӏибадат дойла аша. Шайн рукуӀ деш, шайн ламаз деш. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Ма тамашийна, ма ирча бу-кх шу болх, ма тамашийна болх бу-кх шу. Нахе диканиг де олу аша. Шу Ӏеламнахе болх ма тамашийна бу-кх, жуьгтий. Нахе диканиг де олу аша. Амма шайн догӀмашкахь дицлеш ду шу, шаьш кхочуш ца до аша. وأنتم تتلون الكتاب, шу жайна доьшуш ма ду шу. أفلا تعقلون, аша ойла ца йо тӀаккха, шайн хьекъалш нийса агӀор, шайн хьекъалш нийсачу агӀор лела ца до аша, пайда ца оьцу аша шайн хьекъалшах эца безачу агӀор. Ма тамашийна ду шу хьал. واستعينوا بالصبر والصلاة, шайн массо а белхаш тӀехь, хӀай нах, аша шайна гӀо лоцийла собарца, ламаз дарца, собар вой, ламаз вой, массо а хӀума тӀехь чӀогӀа гӀо хуьлу шуна цунах. وإنها لكبيرة, и ламаз баккъала хала ду хьуна, и дан, и бала бу хьуна и ламаз, и ламаз нахана. Хьанна бу иза? إلا على الخاشعين. Баккъал дог цӀена ийман диллина боцурш, Делах кхоьруш боцурш, кхечарна, мунафикъ нахана хуьлийла, керста нахана хуьлийла, боккха бала бу иза, и ламаз. Амма Делах кхоьруш болу лайша, АллахӀе бирзина болу лайша, царна иза ламаз тӀехь синтем хуьлу, деган хьаам хуьлу, хало тӀеэцча, иза ламаз дӀахӀуьттуш. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Уьш бу уьш, Делах кхоьруш болу лайша, билггал дог тешна берш бу-кх уьш шайн АллахӀан, шайн Делан шаьш дуьхьал кхетар дуй хууш, шаьш лийр дуй хаьа царна деллачул тӀаьхьа, шайн хьесап дан АллахӀ волчу, шайн АллахӀ волчу шаьш боьрзур буй хууш болу нах бу уьш. Уьш бу уьш Делах кхоьруш берш, АллахӀна муьтӀахь берш. وأنهم إليه راجعون, АллахӀ волчу шаьш боьрзур бу, цигахь цо шена шайн йина йолу Ӏамал шен хьесап дийр дуй хууш болу нах буй. Дика Ӏамал елахь, цунна хаза бекхам бийр бу, вон Ӏамал елахь, цунна йогӀуш йолу, богӀуш йолу бекхам бийр бу. يا بني إسرائيل, хӀай Исраил доьзал, хӀай жуьгтий, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, аса шайна делла долу ниӀматаш дагадаийтийша. وأني فضلتكم على العالمين, аса шуна делла долу ниӀматех, ниӀмат дар-кх, шу заманахь болу нахала шу хьала ма айдинера ша, шуна юкъера пайхамарш бахкийтарца. Шу сий ма динера ша. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Кхерийша, хӀай нах. Шу кхерийша, оцу де ду-кх и догӀур долу дийнах, дех кхерийша, لا تجزي نفس عن نفس شيئا, цхьана дегӀан вукху дегӀан цхьа а пайда бахьар боцу де ду-кх иза. Оцу керстанахана цхьа а пайда бахьар бац-кх, пайда хир бац царна, дина долу шафаӀат цхьа а къобалдийр долуш дац, и стаг керста валахь. ولا يقبل منها شفاعة. Оцу дийнахь шафаӀат къобалдийр ма дац. АллахӀ, цхьаболу Ӏеламнаха АллахӀ пурбанца, пурба делча бен аьлла маьӀна даьккхина, цхьаболчара вай керстанахана хьокъехь деш долу шафаӀат ду аьлла цхьаболчара. Муха делахь а шафаӀат керстанахана къобалдийр долуш дац, керстанахана, хӀунда аьлча уьш керста бу. Амма бусалба нахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла пурба делча дийр ду, шен шафаӀат шена хила хьакъ долчунна а дойтур ду. ولا يؤخذ منها عدل. Оцу дийнахь мел дукха даьхни, дуьне дуьззина даьхни дешеш делча, шайн догӀмаш оцу цӀарах кӀелхьардаха гӀерташ, цунна гӀуллакх хир долуш дац, къобалдийр долуш дац. ولا هم ينصرون, царна тӀе гӀотташ дагахь хир вац цу дийнахь. ХӀара аят ша гуш ду, жуьгташна хьокъехь доьссина ду-кх, делахь а вайна бусалба нахана догӀуш ду хӀара, хӀунда аьлча, хӀунда олуш ду Ӏеламнаха, цхьаболу наха олу-кх, ахь аяташ дахкина, иштта аят ду Къуръан тӀехь, керстанашна дахкина аяташ суна ма дийцахь, вай бусалба нах ду, вайна догӀуш дац уьш. ТӀаккха керстанашна мел деана аят дӀадаьккхинчул тӀаьхьа вайна хӀума дуьсуш ма дац. Иза Ӏеламнаха олу, хӀара аяташ, хӀай бусалба нах, оцу керстанаха лелийна болу некъ аша лелабахь а, царна хилларг шуна хир ду хьуна боху маьӀна ду хӀара. Вай лардалийтархьама, цара лелийна долу хӀуманаш вайга ца леладайтархьама доссийна ду хӀара аяташ. Вайна царах хьехам хир болуш, вай леладахь а цара лелийна дерг, царна хир болу бекхам вайна хир бу боху маьӀна ду иза. Вайна догӀуш ду шуна аяташ. Дала ларлойла вай. Иштта, Къуръан букъа тӀехь жуьгташ санна, дӀа а тесна, цунна гена довларех. Лекха волчу АллахӀа оцу Къуръанах кхетам лойла вайна, кхетам беллачул тӀаьхьа Ӏамал яр лойла вайна, цул тӀаьхьа, и Ӏамал йина йолу Ӏамал бахьана долуш АллахӀа къобалйина, ялсамани чу дуьгийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.